Maluk sira, ekipa Tane Timor-Leste iha foho Atet Lau ne'ebé hahoris turizmu istóriku, turizmu relijiozu no turizmu kulturál, no reprezenta mós mapamentu Timor-Leste ne'ebé lokaliza iha Postu Administrativu Hatulia, Munisípiu Ermera. Atu hatene di'ak liután, tuir ha'u ita akompaña hamutuk. Foho Atet Lau mak hanesan foho aas ida iha Hatulia ne'ebé oras ne'e daudaun nakfilak ona sai fatin sagradu ba devosaun fiar nian, no iha istória moruk ba família tomak iha tempu beiala sira-nian. Foho lulik ne'e iha sidade simples Hatulia Vila nia sorin, ne'ebé presiza lori minutu balun hodi hakat liubá, no hakur liu ba foho aas ne'ebé husi nia dalan enfeita de'it anin nia fresku no kafé nia hamnasa iha dalan ninin. Maluk sira, foho Atet Lau hatuur iha reinu aldeia Orema, suku Hatulia Vila, Munisípiu Ermera, ne'ebé hakoris nia an oioin ho estátua Kristu Liurai no krús santu tolu ne'ebé reprezenta Padre, Filho, Espíritu Santu, no fatuk lulik reprezenta mapa Timor-Leste nian. Foho Atet Lau ne'e mai kedas husi beiala sira-nian rai hela lembransa istóriku kulturál, hafoin ikus mai jerasaun foun sira hafoun fali fatin ne'e nakfilak an sai tiha fatin sagradu. Aleinde ne'e, bele nakfilak ba sosioekonómiku hodi benefisia ba komunidade sira iha fatin refere. Beiala sira hanaran foho ne'e ho naran Atet Lau, ho lian Mambae iha sentidu rua, katak atat katak atan, lau katak atan sira liu mai. Tanba iha istória foho ne'e, uluk halibur reinu hotu husi fatin ne'ebé de'it, hodi luta hasoru kolonializmu. Istória hirak ne'e husi jerasaun ba jerasaun konta to'o ohin loron, hodi nakfilak sai fatin fiar nian, tanba inisiativa mai husi funu-na'in ida ho populasaun tomak iha Munisípiu Ermera. Tuir istória husi avó beiala sira katak, iha tempu uluk fatin ne'e halibur uma-lisan hitu, hanesan uma-lisan Simodo, uma-na'in, uma Umbote, uma Nera, Dirpu, Ailelo no Nanmau. Lia-na'in Adelino Brites husi uma-lisan Likata Kolimau haktuir, uluk tempu beiala sira, avó sira hetan prémiu husi xineza sira iha rai Likisá, maibé xineza ne'e fó-hatene ba avó sira katak simu bá labele loke iha dalan, tanba avó sira barak ko'alia la rona malu. Iha dalan loke hetan ahu mama fatin. Hafoin la'o avó sira kontinua loke dala ida tan, prémiu ne'e nakfilak sai ular-oan ida, no avó sira lori mai adora iha uma-lisan, to'o nakfilak sai tiha samea foho rai, to'o ikus mai lori fali nakukun ba uma-lisan tomak ne'ebé eziste iha foho Atet Lau. Tanba uluk, hanesan ne'e avó sira uma-lisan hitu mak hela iha fatin ida-ne'e. Depois sira hela iha fatin ida-ne'e. Agora, malae Xina sira uluk iha rai Likisá ne'ebá. Sira konvida bá avó sira bá atu simu hanesan prémiu ida. Depois mai komu avó sira bá barak, depois bá sira bá simu prémiu ne'e mai, malae hameno dehan katak bá to'o uma-lisan, depois mak foin loke. Depois halo tuir tiha kultura lai, depois mak foin loke. Komu avó sira barak, entaun mai sira hanesan haksisu malu iha dalan de'it hakarak hatene lalais. Depois sira mai komesa loke, loke. Loke iha ne'ebá, buat ne'e sai hanesan ahu mama ne'e. Depois sira mai, sira komesa mai nafatin loke, nafatin, loke, nafatin. Entaun lakleur nia mai nia sai tiha ona ular-oan ida. Sai tiha ular-oan ida iha fatin ne'ebá. Depois mai to'o uma-lisan, avó sira mai duni fatin ida-ne'e duni. avó sira adora tuir malae sira hameno ne'e. Depois, boot ne'e komesa hanesan book an sai ular ona, sai ular ne'e komesa hanesan boot sai foho rai. Sai foho rai. Iha momentu ne'e sai tiha foho rai. Depois nia maus, nia maus, hanesan uluk avó sira hakiak karau iha ne'e barak. Depois labarik sira hanesan loron sai halimar foho rai ne'e, depois bá hein karau. Bá hein karau iha fatin sorin ne'ebá. Depois bá labarik komu nakar, entaun tun fali ai-meek de'it, tun fali foho rai nia tilun. Depois foho rai kan sente moras, entaun to'o loron ida, sira ho foho rai bá, foho rai fila han tiha labarik hotu. Komesa han tiha labarik hotu, entaun foho rai mós la maus mai ona, la mai uma ona. Komesa sai ba subar. Nia sai ba subar, komesa nia boot. Nia subar tiha iha fatin ida ne'ebá, ema hanaran naran Nifkoa. Konsekuénsia husi nakukun ida-ne'e halo jerasaun husi uma-lisan hitu ne'e mate hotu, no hela de'it inan-feto ida ho naran Lesmau, no kaben ho natureza, hodi kous oan-mane ida ho naran Maubere. Ikus mai Maubere nia idade komesa aumenta, ho aten-brani Maubere konsege oho mate foho rai ne'ebé hamate hotu nia família tomak husi uma-lisan hitu ne'e, no hakotu foho rai ne'e ba dala haat, hodi nakfila ba bee-matan haat, ne'ebé oras ne'e lulik tebes iha suku Hatulia Vila. Bee-matan haat ne'e beiala sira hanaran Biale, Ernuba, Bohoho no Talikuku. Nia han komesa loron kalan ne'e, nia bandu uitoan ne'e sasán ida la tarutu, tarutu nia mai kedan. Nia mai konsege nia han tiha avó sira hotu. Depois hela avó feto ida. Avó feto ida. Avó feto ida halai tiha iha ne'e ba uitoan fatin ne'ebá, nia subar tiha fatin, fatuk kuak ida iha ne'ebá. Depois hanesan rai ne'e mamuk ona, ema laiha ona. Hela avó ne'e mesak. La sala hanesan natureza ne'e mak hanesan fó fali oan ba avó feto ne'e. Depois hahoris nia oan-mane ida. Nia oan-mane ne'e naran Maubere. Depois sira subar tiha iha fatuk ne'ebá. Depois labarik komesa idade boot ona. Entaun labarik komesa husu dehan, "Amá, ita-nia uma fatin loloos mak ne'ebé?" Depois nia amá ta'uk, nia amá dehan hanesan ne'e, "Uma fatin iha, mas ha'u atu dehan ba ha'u ta'uk. Ita bá ita la moris." Depois labarik komesa hanesan boot ne'e nakar, labarik nakar. Nakar entaun komesa labarik mós hakarak buka hatene loos. Depois avó feto ne'e lori nia sai husi ne'ebá. Mai to'o uma-lisan ne'e. Uma-lisan hitu mak iha ne'e, hela iha ne'e tesik bá. Depois bá iha ne'ebá. Agora labarik husu ona. Agora samea ida be han ema hotu ne'e agora iha ne'ebé? Dehan avó dehan, "Hai, ha'u atu dehan ba, mas labarik ha'u dehan ba ita la moris ida. Ita la tanba boot ne'e. Ita la moris." Labarik la ta'uk ida, labarik to'o loron. Nia ho nia amá, amá ne'e sira hela mesak iha ne'e, mas iha ne'e sei ahi mós la sunu. Buat ida la tarutu. Tarutu buat ne'e kuandu rona iha ne'ebá nia mai kedan. Depois sira bá halo loron ba uluk hare kulit ne'e iha. Sira bá fai iha ne'ebá. Komesa bá fai loroloron, entaun labarik hanesan foti hare kulit ne'e. Nia komesa enxe ba kaut-kaut. Depois labarik halo planu ona. Nia tau au iha ne'ebá, nia mai halo lutu. Nia halo lutu ne'e, halo lutu ne'e dala hitu. Depois nia halo nia ukur fas-fas. Kuandu nia book an mai ne'e, nia hatama nia ulun bá. Depois to'o loron ida, labarik aten-brani ona, dehan katak nia tenke oho duni samea. Depois nia halo tiha lutu ne'e hotu, nia halo planu hanesan ne'e. Depois nia tau tiha hare kulit ne'e kaut hitu, tuir eskada hitu ne'e. Tau tiha mai. Depois nia amá ta'uk, nia amá ta'uk, nia amá dehan ne'e ita mate. Labarik nervozu kaer tiha nia amá futu tiha ba be uma-lisan. Futu tiha nia amá bá. Depois nia bá kuru bee iha sorin ne'ebá, nia tau tiha ba au ne'e, nia tata au. Enxe tiha bee tun bá, nia tau tiha lori be rai ne'e halo tiha au ne'e metin. Depois mai nia sunu ahi ona. Sunu ahi langsung nia hatama au ne'ebá. Nia hatama au ne'ebá. Depois, mas nia hatama au ne'ebá. Depois nia sa'e bá dada hanesan surik lulik be iha uma-lisan. Nia dada uma-lisan ne'e. Depois uma-lisan iha ne'ebá nia kadi katana hitu ne'e ne'e. Katana hitu uma-lisan hitu nian ne'e, to'o uma-lisan ne'e ne'e, nia tabak fatuk ne'e la rahun. To'o uma-lisan ida ami nian ne'e, labarik fera, nia fera, fatuk ne'e sai ba haat. Sai ba haat. Depois nia halo planu, nia tau tiha ne'ebá, nia bá hein tiha iha eskada ida primeiru. Depois ahi kan, nune'e kan ha'u-nia tarutu. Ha'u-nia tarutu komesa buat ne'e hakfodak iha ne'ebá, rai nakdoko kedan. Uluk iha ne'e foho. Foho iha ne'e ai-laran. Mas nia mai iha ne'ebá nia hein baku ulun ba ne'e ai sira-ne'e tun sa'e de'it. Ai baku ba ne'e, ba ne'e, ba ne'e. Labarik la ta'uk ne'e. Nia dehan ó mai atu mate hotu. Depois nia hakat ona ba hein tiha iha be eskada da enfermeira. Agora mai iha ne'ebá ne'e, komesa sa'e mai iha uitoan ne'ebá ne'e, nia langsung dor nia nanál mai uluk. Labarik ba hein tiha iha enfermeira. Foin dor mai labarik loke nanál tun tiha hotu. Depois labarik isin moris. Nia halai hakat fali ba sorin. Ba sorin. Depois nafatin nia foti kaut ne'e ne'e, nia soe ba soe ba buat ne'e tolan de'it. Foin hatán fali ba ida kedua ne'e mós nafatin labarik brani hanesan nafatin tau. Nia tau to'o samea ne'e mate, mate iha foho ne'e atu nakonu. Nia tau nia ulun, nia ulun ba tun iha foho rai ida ne'ebá, iha ne'ebá bee-matan kedan, sai bee-matan. Bee-matan ne'e naran Bohoho. Sin, sin. Iha ne'ebá bee ne'e kuandu uluk avó sira-nia tempu ne'e, bee ne'e sai loos iha samea nia ibun mai. Nia ulun. Agora nia kakorok ba tun iha uitoan ba ne'e, ne'e mós sai debu kedan. Debu ne'e naran Talkuku. Iha ne'ebá. Agora sei iha. Nia klaran ba tun iha ida iha kraik ne'ebá, ne'e mós sai debu boot hotu. Naran Ernuba. Assim. Nia ikun mak ba ida, Lagoa Biali ne'e. Veteranus Ernesto Fernandes, ho kódigu Dudu, ne'ebé ho inisiativa harii estátua ho krús lulik ne'e konta tuir. Foho Atat Lau ne'e, fatin ida ne'ebé marka mós istória barak, atu relembra hikas istória pasadu nian, hodi hatutan ba jerasaun foun sira kontinua hadame malu ba futuru. Harii estátua ne'e para hatudu katak tempu ida uluk, funu ida uluk maka ita mai tanba avó sira halo hela buat ne'e, atan fali ba ema ne'e, ita harii estátua ne'e para hatudu katak tempu dame ba ema, la iha tan ita atu inimigu ba ema. Mak ne'e para rai ba jerasaun foun. Ita-nia oan, ita-nia bei-oan sira hatene istória. Mai husi funu ida mak mai tanba ukun-an ne'e loos foin agora mak ita buka lai. Ukun-an buka hori uluk. Tanba avó sira la iha matenek. Ita lakon iha ida-ne'e. Ohin loron tanba ita manán, tanba ita iha ona matenek, mak ita manán funu ne'e. Ne'e mak halo istória sira-ne'e, halo para rai ba jerasaun foun. Nune'e iha tempu luta ba ukun rasik an, funu-na'in ne'e mós uza fatin ne'e hanesan animasaun no husu tulun hodi hasees an husi susar sira. Mós hanesan tempu resente, ami-nia knua maka ne'e. Ami ba ai-laran mós hanesan monu susar ruma, temi de'it ba foho ne'e. Para hanesan bele fó hanesan animasaun ruma ba ami, buat ruma ba ami para ami bele sees husi susar ne'e. Parte igreja hatutan, foho Atat Lau ne'ebé nakfilak an ona ba turizmu relijiozu, ne'ebé hetan bensaun husi Amu Bispu Arkidioseze Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, iha tinan 2018, to'o ohin loron bele hala'o ona atividades uma kreda nian iha foho tutun Atat Lau, hanesan tempu Kuarezma, Domingu Ramus, Sesta-feira Santa no seluk tan. Entrega fatin ne'e ba uma kreda liu parókia São Francisco Xavier Hatulia maka responsabilidade ba ne'e hanesan fatin turizmu relijiozu ida. Depois, iha ne'ebá atividade ne'ebé ami hala'o iha ne'ebá, kada tinan, iha misa iha ne'ebá, iha Domingu Kristu Liurai, depois misa tiha iha parókia. Dadeer, loraik, sarani hotu-hotu, hamutuk ho amu pároku, ho amu vigáriu, ami hotu-hotu bá misa iha ne'ebá, hodi komemora loron Kristu Liurai universu nian. Depois, atividade seluk maka iha tempu Kuarezma, molok atu tama Domingu Ramus. Sesta-feira ida ikus nian tempu Kuarezma, Via Sacra ikus nian ne'e, sarani sira hamutuk ho estudante sira husi Eskola Katólika, ho profesór sira ami bá halo Via Sacra ikus nian ne'e bá hodi taka, depois hodi prepara ba Domingu Ramus kada tinan. Daudaun ne'e, uma kreda mós planu ona atu halo reflorestasaun ba foho lulik ne'e, hodi halo matak liután, nune'e atrai vizitante sira hakbesik an bá hodi hasa'e orasaun. Ami planu ba oin nian, maka sei halo kuda ai-oan iha ne'ebá, depois hanesan halo reflorestasaun, tanba tinan-tinan dala ruma komunidade balu seidauk komprende, dala ruma sira to'o tempu iha fulan Agostu, Setembru sira sunu. Husi parte igreja sei kolabora hamutuk ho komunidade atu kuda ai-oan, hodi nune'e bele hamatak no haburas tan ai sira iha ne'ebá, atu nune'e foho ne'e labele maran, maibé bele matak atu dada mós ita-nia turizmu ka husi ita-nia parte, ita-nia turizmu sira bele mai vizita, hodi nune'e bele lori fatin ne'e ba haklaken ka promove iha ita-nia nasaun viziñu sira. Liu parte, iha parte turizmu nian. Tanba ne'e, Diákonu Parókia Hatulia, Agostinho Piedade Babo, husu ba sarani katólika sira, no mós komunidade ne'ebé mak bá vizita, tenke utiliza hanesan fatin sagradu ba fiar katólika nian. Mensajen ba sarani sira, no mós komunidade sira ne'ebé mai vizita fatin ne'ebé fatin sagradu, tuir lisan, tuir istória ne'ebé avó beiala sira konta, no mós fatin ne'e konsagra tiha ho estátua Kristu Liurai nian iha ne'ebá ho krús. Entaun ita hotu mai fatin ne'e ita konsidera fatin ne'ebé santu, ita mai atu halo orasaun, ita mai atu halo ita-nia devosaun. Entaun ita mai fatin ne'e ita tenke konserva hanesan fatin ne'ebé santu. Labele mai aproveita ho oportunidade dala ruma ita halo fali ita-nia atividade seluk ne'ebé profana ka, ne'ebé la soi atu halo iha ne'ebá. Ita tenke koloka fatin ida-idak iha nia fatin, tau fatin ida ne'ebé maka ita bele halo, ita bele tuur hamutuk, dala ruma ita bele konta istória ka, ita bele halo hemu tua, ida-ne'ebá la'ós fatin hemu tua ka konta istória. Ida-ne'ebá fatin atu bá halo orasaun, ita bele bá vizita, hodi hasa'e ita-nia devosaun ba Kristu Liurai, no mós krús ne'ebé iha ne'ebá. Xefe Suku Hatulia Vila, Manuel Soares hateten, daudaun ne'e sira iha ona planu atu hadi'a kondisaun iha fatin refere. Nune'e bele atrai liután vizitante sira husi rai-laran no mós rai-liur, hodi hakbesik an ba halo devosaun. Adat La'o ne'e fatin turizmu ida ke atrai tebes. Liuliu ita hotu hatene katak Adat La'o foho ida ne'ebé ke úniku liu iha postu Hatulia. Kondisaun ne'ebé maka la permite para atu ita atu hetan vizitantes barak para bele bá iha ne'ebá ne'e, liuliu kondisaun estrada. Kondisaun estrada, eletrisidade mós la iha, i depois saneamentu ida ne'ebé ke ladún saudavel iha leten. Ida-ne'e mak prejudika ba turista sira atu mai vizita iha fatin ida-ne'ebá. Ami iha planu di'ak para ba futuru ne'e ami sei hadi'a fatin ne'e di'ak liután. Ami espera katak depois de ami finaliza ou hadi'a konstrusaun ne'ebé ke di'ak, adekuadu, fiar katak ba futuru ne'e sei atrai tebes turista sira. Timor-Leste hanesan nasaun ki'ikoan ida, maibé iha rikusoin potensialidade oioin, hanesan fatin istóriku, kulturál no relijiozu, no oras ne'e daudaun balun esplora ona no balun seidauk, nune'e tempu ona atu tau hamutuk hanoin, dezenvolve área poténsia hirak-ne'e, atu bele kontribui ba dezenvolvimentu nasaun Timor, hahú agora no ba oin di'ak liután.